Kontoŋ kibaaroo to miŋ ka bo le Paradise TV, ali niŋ ali baadiŋ Masala Jaŋ. Foloo ŋa na kunto kibaaroo jiibee. Turkey ye kuluntiilaa kutoo la toloo miŋ be bo la Banjul ka taa bankoo kaŋ miŋ bi taa kaaɲaŋ fo banku 123. Nigeria doo, i foota kodoo la miŋ taata kaaɲaŋ fo yuroo kodoo biliyoŋ 5 tuluu diiloo doo to miŋ ye a loŋ ko faŋo a kawakuyaata baake. Balaboo ɲootoo to, Raja Casablanca, itolu le ɲaatonkayaa ke ɲooseyaa to miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le keta tundoo la ɲooseyaa ti, tumoo miŋ na faŋo ye ɲini buutee miŋ keta AS Vita ti. Duniyaa la karoo la, Australia bankoo kaŋ, i ko taakaa ye a tinna moo jamaa foota i yaa la ɲiŋ tembeŋ na. M baadiŋolu, wo to ko saluŋ kibaaroolu kono saayiŋ m be a dati la kibaaroo miŋ na wo le be dendiŋ Turkey kuluntiilaa doo la miŋ ye a loŋ ko faŋ i wo le toloo bankoo kaŋ. Ɲiŋ kuluntiilaa doo i ko i ye ɲiŋ miŋ toloo teŋ, wo be ke la sinfaa baa le ti ka a je ko ka baadiŋyaa bambandi Gambia bankoo teema aniŋ Turkey bankoo teema. Bari ɲiŋ kuluntiilaa a be bo la bankoo kaŋ ne lookuŋ 2 ka taa Istanbul. Ɲiŋ miŋ keta ɲiŋ kuluntiilaa ti miŋ toloo teŋ ti, ɲiŋ ne be ke la kuluntiilaa, ɲiŋ ne be ke la siiɲ dulaa banku 123jaŋo ti miŋ ye a loŋ ko faŋo, Turkey la kuluntiilaalu be taa kaŋ wo le to, anduŋ fanaŋ i ka taa dulaa jamaŋ jamaŋo le ko taariŋ ke. Anduŋ i ye a yitandi faŋ ko ɲiŋ kuluntiilaa doo a be bo la Banjul le ka taa Istanbul, a ye bondi Istanbul fanaŋ ka naa Gambia bankoo kaŋ, wo loŋ direct flight ti. Ɲiŋ taariŋ naa doo i ko a be a tinna le faŋ ka yiriwaa samba naŋ ɲiŋ kuwo to miŋ keta tourism ti, wo loŋ moolu ti minnu ye a loŋ ko wolu le ka naa kumpa booroo la bankoo kaŋ, aniŋ ɲiŋ miŋ keta bankoo la fankoo ti. A kummaariŋo bee kono wo loŋ ɲiŋ banku fuloolu la baadiŋyaa ti beŋo miŋ bankoo la airport to, i ko ɲiŋ miŋ keta Turkey la ambassador ti a maabeeta jee, aniŋ Gambia fanaŋ na ambassador, banku fuloolu bee la ambassador benta jee, aniŋ moo kummaa jamaalu, minnu ye a loŋ ko i bee benta beŋo to le ka tolooroo ke ɲiŋ kuluntiilaa kutoo la. Niŋ m bota jee ŋa jiibeeri ke kafoo doo la miŋ ye a loŋ ko wo le be looriŋ ka a jiibee fitinoo ye baŋ moolu kaŋ, miŋ keta Network Against Gender Based Violence. Ɲiŋ ne keta kafoo ti miŋ ye a loŋ ko faŋo ye beŋo doo, i maabeeta beŋo miŋ ye a loŋ ko i niŋ Action Aid le buloo duŋ ɲoo buloo kono aniŋ Amplify Change ka a je ko ka ɲiŋ ɲoŋ kuwolu ke la ka daadum i fanaŋ ka juuroo ke beŋo la, beŋo miŋ ye a loŋ ko faŋ wo loŋ 16 day activism against gender based violence. Wo le keta beŋo ti miŋ ye a loŋ ko faŋo ye a kerekere. Ɲiŋ duŋ i fanaŋ ye a juura niŋ ɲaalu la miŋ ye a loŋ ko faŋo i kafuta duniyaa bee ma ka a juura. Tili 16 beŋo miŋ ye a loŋ ko kafoolu miŋ be looriŋ ka musoolu la ɲantoo kele, wolu le ye a ke, i ka a fo a ye fo, i ka naa ɲiŋ beŋo ɲiŋ kumandi Orange the Gambia, Hear Me Too. Miŋ keta jee wo loŋ ka siloolu juubee falindiroolu be ke la ɲaameŋ ate 2030 saŋo kono. Anduŋ ka siloolu walaŋ miŋ ye a loŋ ko musoolu loodulaa se bambaŋ noo bankoo kaŋ, sako ɲiŋ kafoolu to miŋ ye a loŋ ko i si a fo i ko UN Women Campaign. Ɲiŋ duŋ kuwolu ti miŋ ye a loŋ ko musoolu la ɲantoolu i si a dii la aniŋ sunkutundiŋolu. Kabiriŋ a be kacaa ke la, ate ɲiŋ country director tooyaa la, ChildFund Gambia, Famara Dabo de, ate ye laahidoo ke jee ko ɲiŋ mu kuwolu ti miŋ ye a loŋ ko beŋo ɲiŋ a be continuer ka ke, anduŋ waati wo waati i be a je la le ko ka ɲiŋ keloo ke ka a je ko koleyaa miŋ ka laa musoolu kaŋ a se baŋ. Ate Umi Sissoho, miŋ mu vice chairperson Network Against Gender Based Violence kafoo ɲiŋ, ate de ye a ko, ɲiŋ mu kuwolu ti miŋ ye a loŋ ko moolu miŋ ka mantooroo soto, a maŋ ke ko a ka diyaa itelu le, bari ɲiŋ mu kuwolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka a lee kaŋ ne. Miŋ duŋ diyaamuta mansakundaa tooyaa la, ate loŋ Permanent Secretary, Office of the Vice President and Ministry of Women's Affairs. Ate de ye miŋ fo wo loŋ ko ɲiŋ mu kuwolu ti miŋ ye a loŋ ko mansa doroŋ te a ke noo la, fo moolu si i buloo kafu ɲoo kaŋ, a ko de, a ye buloo codi aadoo doolu la le miŋ ye a loŋ ko i ka a ke. Kuu miŋ ye a loŋ ko ate, a la diyaamoo siyaata jee baake faŋ wo loŋ ɲiŋ aada kuwolu miŋ ye a loŋ ko i meeta jaŋ sako de, ate ɲiŋ ka musoolu samba ɲaakaa to. A ko niŋ kisikisiroo doo keta nuŋ, ate 2013 saŋo kono, 100 wo 100 kono, 75 mu musoolu le ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ mantooroo laata i kaŋ ne. Aniŋ fanaŋ de dindiŋolu la futuu juunoo mu kuwolu ti miŋ ye a loŋ ko i ko a be kafu kaŋ baake. Anduŋ niŋ i ye a juubee faŋ, ka bo musoolu la sanjoo to, sanji 20 ka taa fo sanji 49, miŋ ye ɲiŋ kibaaroo fintindi wo loŋ ate UN la ɲiŋ bundaa ti, saayiŋ UNICEF, miŋ ye a loŋ ko de itelu fanaŋ ye kisikisiroo ke nuŋ ate 2010 saŋo kono. Niŋ m bota wo to ŋa jiibeeri ke kibaaroo doo la miŋ be dendiŋ fatafindoo tundoo doolu la. I ye a yitandi ko ɲiŋ miŋ keta Chad la president ti miŋ keta Idrissa Déby, ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋo a niŋ ɲiŋ benta miŋ keta Israel la Prime Minister ti Benjamin. I ko ɲiŋ beŋo duŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko taarika baa loŋ ɲiŋ banku fuloolu teema miŋ keta North Africa aniŋ Central Africa bankoo ti. I ye a yitandi faŋ ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋo a keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ye taarikoo le senkaŋ ke duniyaa kono. Tumaa la miŋ na niŋ kibaari taalaalu ye kacaa soto, Netanyahu de ye a fo le ko hani bii itolu le lookaŋo miŋ taa i maŋ bo jee. Be a kata kaŋ ne faŋ ka a je ko ɲiŋ teemoo be sooneyaa la noo ɲaameŋ. Anduŋ i ko i be dulaa jamaa le juubee, i be dookuwo ke la daameŋ, bari ko dulaa foloo i be miŋ kele la wo loŋ ka a je ko terrorisme ate ye baŋ. A ye a fo le de ko a be taamandoo faŋ ke la ko, a be taamandoo ke la ka taa bankoo doo ko miŋ ye a loŋ ko ate musilimoolu le siyaata jee. Déby be kacaa fo la a ko ɲiŋ banku fuloolu, niŋ i ye a juubee de, i be looriŋ ne ka a je ko i teemoo be beteyaa la noo ɲaameŋ. Déby ye a yitandi de ko Palestine be siloo miŋ taa ka a je ko ɲoomoo miŋ be niŋ Israel teema, a ko wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ kuu faliŋ ate la bankoo teema. Bari a ko de Chad be looriŋ ne ka a je ko kayiroo ye sabati ɲiŋ banku fuloolu teema. Julaya niŋ safaaroo kibaaroolu ka naa naŋ. Ɲiŋ miŋ keta julaya niŋ safaaroo kibaaroo ti, ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le keta Kenya la Pipeline Company ti, ko wo le keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko bii i la ɲaatonkoolu benta le ka kacaa, puru i niŋ ɲiŋ miŋ keta ɲaatonka doolu ti, kuwo la miŋ be dendiŋ i foota fooɲaa la miŋ ye a loŋ ko wo le benta i la essence doo la, miŋ ye a loŋ ko faŋ i ko a taata kaaɲaŋ faŋ baraka miliyoŋ 23. Tumaa la miŋ na i ye beŋ baa soto miŋ ye a loŋ ko a beŋo duuta baake, i niŋ ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko wolu loŋ KPC la alifaalu ti. Ɲiŋ bundaalu minnu ka maŋ tuloo la fannaa la, itolu de i balanta le faŋ ka a yitandi ko de, itolu la kiliyanoolu walla se minnu ye a loŋ ko itolu le ka i munafaŋ tuloo la puru i la bataa daalu, i maŋ lafi ka wo je. Ɲiŋ kibaaroo faŋ naata finti miŋ ye a loŋ ko a ye moo bee kijoo fara, anduŋ miŋ ye wo dadaa duŋ wo loŋ ate ɲiŋ KPC la ɲaatonkoolu ti, minnu faŋ be mariŋ le naafuloo la. Miŋ ye a yitandi faŋ de, a ko i ka foo miŋ na tuloo to, wo loŋ tuloo miŋ ka boŋ, niŋ i ye a juubee a tara fo ate miliyoŋ 23 liitaroo to, niŋ a kumaasita September karoo tili 13. Wo faŋo ye a saabu faŋ ko i la kafoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka kisikisiri ke tuloo la fannaa la, i ko de, hani saayiŋ i be looriŋ ne ka juubeeri ke, ka a juubee faŋ muŋ ne ye a saabu ɲiŋ siifaalu keta. Hani bii julaya niŋ safaaroo kibaaroo to, i ko ɲiŋ miŋ keta kiitii buŋo doo ti miŋ ye a loŋ ko wo le be Milan. I be a miira kaŋ ne puru ka a juubee ko a ka busoo laa ɲinnu kaŋ miŋ keta Eni aniŋ Shell, i ko ɲinnu mu kafu, i ko ɲiŋ duŋ, wo faŋ keta le tumoo miŋ na faŋo, i ko i ye tulu diiloo doo faŋo dii Nigeria miŋ taata a tinna fo foobaa keta Nigeria miŋ taata kaaɲaŋ faŋ ko dollar kodoo biliyoŋ 6. Gurupoo doo be jee, i ka meŋ kumandi Global Witness la, walla i ye a fo niŋ i ye a laa ɲoo kaŋ, a be taa kaaɲaŋ na Opel 245, miŋ ye a loŋ ko i maata a la 2011 saŋo la, miŋ ye a loŋ ko a be Nigeria bankoo, i ye jenkendi puru ka a je ko i ka saŋ wo saŋ, i ka kodoo meŋ laa ɲoo kaŋ, meŋ be taa i la karaŋo la fannaa la, aniŋ jaati kendeyaa la fannaa la. Ɲiŋ kompaɲi fuloolu mennu ye a loŋ ko itelu ka maamaŋ tuloo la fannaa la, i ye tuumi, i ka meŋ kumandi Eni aniŋ Shell, i ye itelu tuumi, ka a fo ko i ka kodoo ɲiŋ i ka a taa le puru ka dukoo ke a la. Bari ɲiŋ kompaɲi fuloolu ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko ate mu doo mu Italian bankoo doo, a bota wo le to, doo faŋo be jee faŋ, ate bota Netherlands bankoo la ɲiŋ ne kaŋ, i balanta ɲiŋ tuumiroolu ɲiŋ na le. Bari i ye a fo faŋ ɲiŋ kulloolu mennu ye a loŋ ko saayiŋ teŋ i be finti kaŋ ne, i ye a yitandi faŋ ko kiitii buŋo doo be jee miŋ ye a loŋ ko wo le be Italy bankoo pileeroo ke ɲiŋ kuwo doo la mennu ye a loŋ ko faŋ ɲaatonka baa le a be kono MI6 officer miŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ fintita ɲiŋ kuwolu kono, FBI aniŋ Nigeria faŋo la president doo be jee, bari fanaŋ ɲaatonkoolu mennu ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ tulu compagnie fuloolu to mennu ye a loŋ ko i be nuŋ jee aniŋ time be ɲiŋ temboo meŋ to. Bari ko former minister of Nigeria miŋ ye a loŋ ko ate mu nuŋ minister Nigeria bankoo meŋ kaŋ, meŋ ka jiibeeroo ke ɲiŋ tuloolu la fannaa la, i ye a fo ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko kiitii buŋo ye ate boyindi le, daamiŋ ye a loŋ ko i ye ate boyindi fannaa meŋ na, wo le faŋo ka tapaleyaa ke kodoo la kuwolu la aniŋ wo kuu siifaalu. Bari i ye a fo ko ɲiŋ faŋo ate keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kuwo faŋo a fintita naŋ waati la, waatoo miŋ ye a loŋ ko faŋ moo jamaalu ye a tuumi ko a ka kodoolu taa, tapaleyaa kodoo la, ko wolu le taa puru ka feŋ jamaalu saŋ a la. Ɲiŋ Global Witness ye a fo ko i meeta kisikisiroo ke la ɲiŋ kuwolu ɲiŋ ne la, ka jiibeeroo ke muŋ daliili le faŋo ye a tinna Nigeria bankoo ye tulu siŋo aniŋ wo kuu siifaalu ye a dii ɲiŋ Shell aniŋ Eni. Bari ko ɲiŋ ko ye commission kutaa maa miŋ ye a loŋ ko wo le be jiibeeroo ke kaŋ ɲiŋ kontaraakoolu ɲiŋ faŋo la, a be jamfandiroo ke la baake, ka a je ko compagnie doolu mennu ye a loŋ ko wolu le ŋaniyoo be ɲiŋ tulu puru ka maamaŋ tuloo la fannaa la Nigeria bankoo kaŋ, bundaa yele i la puru itelu fanaŋ si naa. Be ɲiŋ kibaaroo ɲiŋ be a kumfaa la waatoo meŋ na, i ye a fo ko Nigeria bankoo i foota kuu jamaa la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ project o ɲiŋ, waatoo meŋ ye a loŋ ko a be keriŋ, niŋ i ye a hayima a bi taa kaaɲaŋ na biliyoŋ 5.86. Niŋ i ye a niŋ saŋ doo laa miŋ ye a loŋ ko janniŋ 2011 saŋo be sii la. Balaboo ɲooto feeyaa kibaaroo le ka naa naŋ saayiŋ. Ŋa ɲoo kalamuta baŋ social media to? Ali ali la jeeroo niŋ ali la miiraɲaa talaa aniŋ ntelu. N na Facebook page to, PTV Gambia. N na Instagram, PTV Gambia. Twitter, PTV Gambia, aniŋ YouTube. Ali si n na app-o fanaŋ download noo le Google Play Store aniŋ Apple Store. PTV, Gambia la fanfelendiŋo. Your smile. Take it with you wherever you go. Wear it. Share it. To welcome old friends or meet new ones. Brussels Airlines, we go the extra smile. Ali ŋa ɲoo kalamuta baŋ social media to? Ali ali la jeeroo niŋ ali la miira ɲaa. River Plate katadamfoo kafoo miŋ ye a loŋ ko wolu be Argentina bankoo kaŋ, i ko i ye too le dii itolu la tumoo miŋ na faŋo, i ko i ye boyinkaŋo doo ke boosoo doo kaŋ miŋ ye a loŋ ko faŋo kafoo doo la boosoo meŋ ti miŋ mu Boca Juniors ti. I ko ɲiŋ faŋ keta le waati dantaŋ faŋo, janniŋ kundaa fulanjaŋo la finaloo to miŋ ye a loŋ ko wolu denta duŋ na ɲiŋ teema miŋ keta Copa Libertadores ti. Ate geemoo miŋ ye a loŋ ko a pileeta sibiitiliŋo le de, a naafata domandiŋ fo monturoo waati 24, fo wo faŋo naata kasaabaŋ fo i ye a baayi. Aniŋ saayiŋ i pareeriŋ ka kacaa ke puru ka maajoo ɲiŋ, puru ka a seyiŋ kaŋ pile koteke duŋ ɲaata domandiŋ. Ate moo jamaa miŋ ye a loŋ ko a bota duŋ Boca tiimoo to, i la pileyaalaalu, wolu le baramata nuŋ ate boosoo doo kono miŋ ye a loŋ a feetenta nuŋ piloo kaŋ nuŋ stadiumoo daa le, i ka a fo daameŋ ko Estadio Monumental. Buenos Aires, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ko ate le faŋo mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a be joka ɲiŋ moolu to le, ko ate le faŋo ɲiŋ kuwo faŋ kooma. A ɲiŋ saata ko ate kuwo keta kabiriŋ polisoo le, ate moo faŋo la koridaa muta nuŋ ate barra brava maafaŋo la, luŋ kiliŋ janniŋ ate ɲiŋ maajoo faŋ ka sii. I naata feŋ muta ate bulu miŋ taata kaaɲaŋ fo doolaari kodoo miliyoŋ 10 aniŋ tiketi 300, i ye wo le muta ate bulu janniŋ ate finaloo ɲiŋ ka sii. Ate ɲiŋ maasiiboo faŋo de, a keta nuŋ ate barra bravo le, daameŋ ye a loŋ ko ate fondinkee de, ko i lafita nuŋ ka duŋ ka taa ate footballoo jiibee, bari duŋ i maŋ naa soŋ itelu la duŋ. Anduŋ ate faŋo daa be footballoo kono nuŋ sanji 15 kooma to ka naa bula bii la. Ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a daa be ɲiŋ maasiiboo bee kooma. Kaatu ko, i sopita ko, ate niŋ a la moolu miŋ ye a loŋ ko i ye i bali ka duŋ ate ɲiŋ ɲooseyaa ka taa jiibee, ate le be maasiiboo kooma, ko feŋ ne miŋ ye a loŋ ko i maŋ a bondi i kaŋ, anduŋ i te laa la i la hani bii hani sooma. Hani bii, ɲiŋ miŋ keta balaboo ɲooto feeyaa kibaaroo ti, Raja Casablanca, i ko i la ɲaato katadamfulaa miŋ ye a loŋ ko fo wo le keta Soufiane Rahimi ti, ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ko a ye jaloo jiijaa siiɲaa fula a la kafoo ye miŋ keta Moroccan tiimoo to puru ka ɲaatonkayaa dii i la ɲooseyaa to miŋ ye a loŋ ko wo le dunta i niŋ ɲiŋ tiimoo miŋ keta AS Vita Club ti. I ko ɲiŋ ɲooseyaa doo wo le faŋ keta kundaa foloo ti Confederation Cup finaloo to, anduŋ i ye i noo le katadaaɲaa 3 aniŋ feŋ. Kabiriŋ itelu pileeta nuŋ, i bee maŋ naa feŋ dundi ate ɲiŋ jaloo kono. I ka a meŋ ko Rahimi, a naata kata baake, a ye kata fula dundi, wo naata ka a la gooloo seyandi a be miŋ ɲini kaŋ ate ɲiŋ tiimoo to. Janniŋ ate moo miŋ ye a loŋ ko saayiŋ ate le be santo miŋ ye gooloo score i bee kono, i ka a fo a ye ko Mahamoud Ben Halib, ate naata penalty score montoo waa 66 kono, kabiriŋ i naata duŋ kuɲaa fulaɲaŋo la. Aniŋ wo le keta a la goal 12ɲaŋo ti ate ɲiŋ ɲooseyaa bee kono. Vita Club de, ate mu dulaa daa miŋ ye a loŋ ko saayiŋ de, i be jikiriŋ ko, i lafita ka ɲiŋ kopoo gaɲee koteke siiɲaa sabanjaŋo la, baawo itelu ye a win nuŋ ate sanji 2 koomanto, ate ɲiŋ Congo bankoo kaŋ jaŋ. Daa miŋ ye a loŋ ko i niŋ TP Mazembe pileeta nuŋ, aniŋ i ye wolu buutee nuŋ, ate ɲiŋ maajoolu miŋ ye a loŋ ko wolu tambita teŋ, itelu ye wolu buutee ate maajo fuloo bee la. Ate TP Mazembe, itelu naata talaa moo 10, tumoo miŋ ye a loŋ ko i ye i la moo doo bayi nuŋ, aniŋ wo faŋo mu i la kooma pileyaa ti, i ka a fo a ye ko Yannick Bangala. Kabiriŋ ate moo doo barama nuŋ ate 18 yaadoo kono, poosoo daa la maafaŋo la. Raja, itelu naata ka kata baake, i naata ka ɲiŋ maajoo faŋo wini, i maŋ naa bataa baake faŋ. Baawo biriŋ ɲiŋ moo la moo talaata, aniŋ wo duŋ keta ate dimaasi luŋo la, kabiriŋ itelu la kuɲaa foloo pilee nuŋ. I naata ka siŋfaɲaa soto puru ka taa maabee ate CAF la. Kabiriŋ a bota i la siiɲaa labaŋo la jee nuŋ 2003 saŋo la. N be foɲondiŋo taa la, niŋ n murunta naŋ, duniyaa kibaaroo n be wo le fele la. Your smile. Take it with you wherever you go. Wear it. Share it. To welcome old friends or meet new ones. Brussels Airlines, we go the extra smile. I ko a ko a siyaata le. Bari ka kibaaroo kendemaa moyi, kibaari seniŋo, kibaari koyoo, a ye seneyaa i ma lew. Paradise TV jiibee. Ka bo soomandaa talaŋ 11 ka taa fo talaŋ 12, Paa Kabaa Suusoo aniŋ Sali Jeŋ ka kibaaroo jaba ka sowetoo ɲoo to, a ye seneyaa i ma, i ye a fahaamu. Wo to, ite, nte, aniŋ ite fanaŋ, ŋa kafu ɲoo ma, ka a je ko ka ɲiŋ programoo jiibee. N be faasaaralaalu fanaŋ kili la puru ka naa ka i buloo dii ɲiŋ programoo kaŋ. Hani bii ali be lamoyi kaŋ kibaaroo, ali be kibaaroo le jiibee kaŋ miŋ ka baa le Paradise TV. N batanta na duniyaa kibaaroolu to, ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko fo i ko wo le Ukraine la depiteelu ti, wolu le be sii la ka kuwo jiibee fo i be luwaa doo ke la luwaa bukoo kono le miŋ be dendiŋ sitifanatiyolu la luwaa la miŋ mu martial law ti. I ye a tandi faŋ ko ɲiŋ keta waatoo miŋ na faŋo jamaa be kamfaariŋ tumoo miŋ na faŋo la jiikono soojaro doolu, ɲiŋ miŋ keta Russianolu la kuntiyolu ti, i ye wolu muta. I naata ka a tandi faŋ ko moo jamaalu miŋ ye a loŋ ko wolu lemu balambaayaalaalu ti, wolu funta ka taa Russia la embassy to, i la kapitaloo ɲiŋ to, anduŋ faŋo i la embassy la moto doo faŋo, i taata i ye wo bula dimbaa la. A kuwo meŋ keta Crimea la tundoo jiidaa la, wo keta kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ye fitindoo wulindi baa ɲiŋ banku fuloolu teema. United Nations la bulubaa, i be hataajitoo mitiŋo soto la ɲiŋ fitinoo kuwo kamma. Banku wo banku, kara fuloolu bee la, i ye tookuyaa tiliŋ ɲoo la ko itelu le ye fitinoo ɲiŋ saabu. Fo i la kuluŋolu fuloolu ye i buŋ, aduŋ fanaŋ ye i muta, aduŋ Ukraine diŋ doolu, wolu fanaŋ barabata jee. Ɲaato, meŋ taata kaaɲaŋ moo 150, i benta Russian la embassy banta la. Doolu, i be feŋolu fayi kaŋ. A dooyaata ɲaa wo ɲaa, moto kiliŋ miŋ ye a loŋ ko embassy ɲiŋ ne taa mu, i ye wo fanaŋ jadi. Mitiŋo ɲiŋ fanaŋ meŋ keta Ukraine la National Security aniŋ i la Defense Council to, wo le be i la tankoo niŋ kantaroo mitiŋo to. President Petro Poroshenko, a ye Russia la maaɲaa duŋ misaali ko fitina wulindirilaŋo lemu de, aduŋ kuu danda tambiriŋ baa. A ye ɲiŋ fanaŋ fo ko, a be ɲininkaaroo fayi la député moo to Teneŋ luŋ, puru ka luwaa naati naŋ, luwaa miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ tankoo la karoo la. Bari a ye ɲiŋ fanaŋ bambandi ko de, ɲiŋ maŋ ɲiŋ wulindi ko de a lafita keloo le sabatindi la de, ka a fo ko ka fitinoo wulindi de. A ko a maŋ tara wo, a maŋ wo firiŋ. Ukraine fanaŋ, feere wo feere te i bulu puru ka moo wo moo kele, a ye wo fanaŋ lafaa jee. Ɲiŋ tambee Ukraine la ministiri bundaa mennu maata tankoo la, i ye a kankulaa ko, kaŋo diita le, puru ɲiŋ kankoo de, i ye i faŋ parendi feŋ wo feŋ be dendiŋ fitinoo kuwo la, wala i ka i la soojari kundaa niŋ tankoo bundaa fanaŋ warandi ɲaalu bee ɲaama. Coocoo niŋ fitinoo walata de, koomanto nuŋ. Niŋ i ye a jiibee ɲiŋ to ka a fo daamiŋ ko Black Sea, aniŋ Sea of Azov, miŋ ye a loŋ ko a be Crimea la maafaŋo la, Azov, Araba jilaa line bo. Coocoo wulita nuŋ baake koomanto nuŋ ɲiŋ baa fuloolu to meŋ keta Black Sea ti aniŋ Sea of Azov. Daameŋ to miŋ ye a loŋ ko Crimeaŋolu le jee taa nuŋ, Crimeaŋolu be meŋ be tu Crimeaŋolu la tundoo maafaŋo la. Bari Russia ye jee taa nuŋ ne nuŋ faŋ, meŋ keta nuŋ 2014 saŋo kono. Kibaari labaŋo be meŋ jiibee la wo loŋ i ko Australia bankoo kaŋ moo keme keme jamaalu, wolu le funtita i la suwo kono kabiriŋ tumoo miŋ na faŋo taakaa baa wulita wuloo kono. I ko ɲiŋ taakaa dooyaata na faŋo moo jamaalu ye i yaabo la kaatuŋ tiɲaaroo ɲiŋ wo le semboo borita tumoo miŋ na faŋo dimbaa ɲiŋ naata neŋ foɲokandoolu la. Dimbaa ɲiŋ saŋarata baake, meŋ taata kaaɲaŋ kilomita 450 ɲoŋ, Brisbane kaabu karoo la. Aduŋ, meŋ taata kaaɲaŋ dooyaata ɲaa wo ɲaa koridaa fula a ye wo bee tiɲaa le. Aduŋ, meŋ taata kaaɲaŋ fanaŋ naani toomaalu, a ye wolu fanaŋ tiɲaa. Wo le ye a saabu i ye kaŋo dii puru moolu mennu ye a loŋ ko i be jee maafaŋo la, i ye i bondi jee janniŋ dimbaa be masiiboo laa la i kaŋ. Alihaaloolu miŋ ye a loŋ ko a be jee, i ye a misaali ko, a saŋarata baake. Aduŋ ɲiŋ naŋ saŋo kono de, a waati niŋ waati ɲiŋ kuu siifaalu, a ka koleyaa kuwolu le kaŋ. Dimbaa baa miŋ ye a loŋ ko a bota wuloo kono teŋ, i ko a taata kaaɲaŋ kilomita 50 dimbaa ɲiŋ na janfoo. Aduŋ a la janoo fanaŋ keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye a sumaŋ ko meŋ taata kaaɲaŋ hectare 11,000 dimbaa ɲiŋ tententa ka wajabi. Ka wo le jani dulaa to i ka a fo daamiŋ ko Deep Water National Park. Aduŋ a kuwo data sibiti luŋ. Aduŋ i ye a yillaa ko dimbaa ɲiŋ na saŋaroo niŋ tiɲaaroo be tenteŋ na ɲiŋ tili naalaalu kono. Jamaa dimbaa doolu to mennu ka wula wuloo kono, i ka wo kontee noo le, i ka wo dubee noo le. Authority ye a fo. Aduŋ, komi mennu ye a loŋ ko a keta nuŋ Australia la saari karoo, i ye a yitandi ko dimbaa ɲiŋ na conditionoo de, a maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ nene maajoo lemu. Niŋ i naata faŋo doŋ maafaŋo le ka a fo daamiŋ ko Queensland, meŋ ka ke November kari waatoo labaŋ kono. Kaatuŋ a ka a tara le m be samaa kono waatoo la. Wo ɲaa wo ɲaa, foɲo saŋariliŋ baalu, foɲo miŋ ye a loŋ ko a niŋ semboo le ka naa, aduŋ a ka a saabu condition dimbaa ɲiŋ na wajaboo ka tariyaa, aduŋ koomanto nuŋ, wo foɲo ɲiŋ naata ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye dimbaa ɲiŋ janjandi baake. Meŋ ye ɲiŋ kumakaŋo dii, wo le mu QFES la commissioner, i ka a fo a ye Katarina Carroll, wo le ye ɲiŋ fo Teneŋ luŋ. Tundoo ɲiŋ fanaŋ ye i yillaa, tubaaboolu ka a fo meŋ na ko focus, ye i yillaa ko i be koleyaa kuwolu fanaŋ je la le, koleyaa kuwolu melu ye a loŋ ko foɲo saŋariliŋ baa wo le ka a saabu, aniŋ a ka kandoo fanaŋ warandi baake ɲiŋ lookuŋ naalaalu kono. Wula kono taa kaa de, a ka siilaalu batandi baake, melu fele New South Wales lookuŋ tambilaa. Aduŋ i ye a fo ko duŋ, i be alihaaloo meŋ to ɲiŋ tembeŋ, dimindiŋ baake, aduŋ i be jaa tembo daa le kono. Daliila te jee meŋ ye a loŋ ko i sembeta wo le la, i be tookuyaa tiliŋ na meŋ na, meŋ be dendiŋ alihawaa jawu baa meŋ be jee. Bari i ye a fo ko alihawaa fanaŋ na faliŋ faliŋo de, a ka kuu jamaa le naati, a ka kuu jamaa le fanaŋ wuluu meŋ be dendiŋ i la tariɲaa keeɲaa la, aniŋ a ka koleyaa kuwolu fanaŋ meŋ dii i la, lonnaalu wolu ye wo kumakaŋolu fanaŋ saata. Mbaadiŋolu, m be kibaaroolu kumfaa la jaŋ ne, bari n na mana talaŋ sa senkandiri jiibee ke n na kibaari baa la. Turkey ye kuluntiilaa kutoo la toloo miŋ be bo la Banjul ka taa bankoo kaŋ miŋ bi taa kaaɲaŋ fo banku 123. Nigeria de, i foota kodoo la miŋ taata kaaɲaŋ fo yuroo kodoo biliyoŋ 5 tulu diiloo doo to miŋ ye a loŋ ko faŋo a kawakuyaata baake. Balaboo ɲootoo to, Raja Casablanca, itolu le ye ɲaatonkayaa ke ɲooseyaa to miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le keta tundoo la ɲooseyaa ti, tumoo miŋ na faŋo ye ɲini buutee miŋ keta AS Vita ti. Duniyaa la karoo la, Australia bankoo ko taa kaa ye a tinna moo jamaa foota i yaa la ɲiŋ tembeŋ na. Niŋ talaŋ 9 siita doroŋ, suruwaa kibaaroo le ka naa naŋ ali niŋ ali baadiŋ Maalondoo Sele Jeŋ. Ali maa sutoo to dii, ala baraka.